ko na. Ay mga ulin na ako. Ay malapikan ng bangol wow. Okay ako. Ay, Diyos. Kaya nalo a pia siya mabaw. Abata. Mga kuha ko naman na rin. Fai mamako. Kawai aru. Upa kesiara aina. Aru hangi pada ropa pada raya la kuah. Aruia. Aruia. Laku yo kako pale kong. Amosa wakua ini lami. Amosa. Aruia lama-lama. Tamā. Vai-vai ang harus simat. Solo Tahu selemlanga Fitaya imayaleanga Sa ili o sa filemu Ne ainda ya mautu Wow ilone Wana o etama Time, elangonay.
waiwo. Ake kai, ngā mateti aku.
Lo uali ie ia tau fimau. Lo uola I o au e songa e muai. Uana oe e whaamalosi mai. Whaamalosi mai. Lo uali ie ia mangalo ai. Fea lo fani ai. I lo faatasi mai. Uana oe e faamalosi mai.
tātou tutulai ia au whale mai sa o le whionga i Tiakono o le mana o turea mare ngā whaloalo whamimole tātou tāpua i rea tua
yo tau mo ai saidi do na malo malana ame o tonu. Ona whapopo I nātu rea o ia mea uma ia te utau. O te talo mo le ngangpa ia. Whanau lava o mātou loto le li ielo mātou atua. I lo wanganga e au ai mai I le nei sa ringa. A wae whaia fua lava le nei tāpua inga. Pe au noa I mātou malo whatasi mai. Nana leo mātou mo I wana au ma te tālo ma ai oi. Fio maia ala I lo wanganga sa. E te loto lotoi ni mea nei ma iaina o mātou loto tāpua I taito tasi. Ina iai umea umai le vi inga whasi siri. O lo lava swafa ma malu. I le swafa pero Yesu ke riso lo mātou wari whaola ua mātou wole ma te tālo ai. Amen. Wana tātou vi le atua. O le pese o Saudia.
O le atu le atu le sungari ni awau. Semenga ya toa Luis tapunai. Ya na te whangaina tātou tārsanga. A maia tārsanga. Ya an whanga solo reo tātou mōni mau. Tātou tārsanga. Tātou whātei. Tātou senga. Mō whātu isu tātou nanau. Tātou tu. Tātou iku ma tātou. Iero mātua tua. Le atua o le ropa puno. Le atua o le ropa muti tupale o tele. Le atua o rosoi kua. Mauro sei kuote. Ua whaponga le langu. Ua whaponga fo la o tio le atua o le langu. Le atua fo o le langu. O mātua soi kua. Ola. O le tangata na e whai e rau whātusa whaia. Ina i roa ana sura, roa roka whamama. Ua poto rau nuu, roa aina, ma le whamama. Ina ia patia e soipua tautua. Ma tālini ese. Tō pāsa sa amai. Sa e whātamau aina ai lau o unu. Ao soipua maora ule e rau. Iui na tele baibaina. Sa umi ai no tau whai. Ai o manino i muli mau, rona ai. Mai lava ana ku. E onge hu. Ai oa i ngā rana. I matiwa i fōri. Ai sigo na oa i rewata. Whaakitai o wā o rewata. Whaamausia reo ngā. E asi ai o ainu msotanga. Ai rona atuanga, ia na nofo ke au whani rona ai. Mā tau te whamanumina rau siri esi, o rau mai ngā, o vai e ngā runga o mai au ne whopoi, o rau aropa tunoa, ma rau aropa whamau, lea o mātou mori maumina, e ala se fua o Iesu Kiriso, rau arope, o rau whaatasi mai marona mana, watuina mai a te mātou e ala i rawa ngānpai. I lau tino lava i inga le whamanu ma le whanetanga. I le nei anso māso umala se i o le whanau. E rea mai o mātou mata na sa. Le mamaru sisi ese o lau tino. E ono i tangata e whala li i ai lau pōpua. Pau leo le kitanga marau. Na poa le tangata ma le whaamoi moi. E sa roto ma kule le poa. Peitai wa fia atua le tangata. Na mapu aina te ena loa wai a ropa. Ai o ināmu whaanae mai ai ua ropa tūno. Ono loa ropa ma loa pina ngara. Ia awalanga ni whanu se tasi e whaatua tua i lau pina. Lea tuai, e te sila kia mea ina. E ati hoi lau sila pāma pa ia ua mātou tangata te tō tasi. Kusa malo mātou soipua, ma le ola mau le nira rangi e tū mau. Mātou tau tino, mātou lava o le whanau o sāu. Wāu le no whaero mātou tau sia, ma muni ta ia au tūra a whanu. Whapea au pōra ina. Wāwe tararoa mātou wona tapua. Na tī tararoa mātou ai maisi mea o mātou wona. Ia ropa mea, whamangalo, le malanga aru ko tasi ara o wona. A o wholau, ilangi maamu whaatino rana tautua i lona a ina. Tautua ina o lau tala ni me. Wāna nofo, marona tō rua, mali whanau. Wō mai e māsena. Ai maise le mātanga malawa. So ia sina mtāworo toto pa ia, o Iesu Kiriso o tātou whau. Lele malima tōtu tūman mālo mai oti, e māngalo ai lama tōmi whau. Ia tua tani mangawa. O leo tu wālawalo mātou whaalawala de so atu i lau tia.
Teini uma, maso uma. Ona lo mātou pia whai manuia I lau. Ke tai ai teini, ke tai ai ai mātou mati ngā. Ma whainga tāo e ora ni. E iai fwoi teini. Mai tu aso e o mai ai matianga. Ma wha anono anga. Ona le mariu maloti. E iai fwoi le leias. Wa whate te ai le oti ma tanga ma whanwhana. Ma mai. O mātua ma whanau. Whapea te tōrua ai. Tamā ai. Ia iai lau wha ma whanwhananga I tina ma le whanau. O uso, o tua whapini. Whapea uong, o au mea no mai, ma ai. E sino la tō maua le nofo whewhana. Ma le whamanga loa. Ma kusia la tō I le alofo o rauke. I a o mai o se fua o le li au au. Le uso, I tamā, I tuanganga. Yonga ti ako. O wā mātou o lo whiora pēr ni lau. Ia maua sono no fuanga mau I lau. Ia tu mau pēr whire mu. Male manuia o rau pio a inga whanolo. Mātou mau mane. E o I whāwawau. Whāwawau lau. Amen. Tolo e tau se tula e tula I mai foi a tina e tau alunga I foi mori maole nei aso ia o tula ia tu male ava male whaloalo e fai foi au masui o uso matua whawhine o Faamoetauloa Amosa e fai sina mori mau ele soifuanga ole uso a tatou mafuta I lola nei. Ia mua moana whatalo whatu I lau sunga le taitai. Sunga le whawhenga inga. Ia e meise au soa tau le nei tai au. A malo le soifua maua ma le langi mama. A talo fafo I le pa ia ma le malo le sauninga. Iona tūlanga whalupe. Se io lava. Se pito I titi. O Faamoetauloa Amosa le nau tō sila iai le polo kalame o lo tau atu iai le aso na whanau ai ia ma le aso na maliu ai Faamoetauloa Amosa o te amatana I loa mea I laulangi nei o le atali matua le o le tamā o se tangata e lei ma se whea au whasa moa le loa Amosa. Le mawhitanga ma le mātou tamā, whamuina Filipo Korea. E whamuemoe uma ia Amosa, whea au uma le mātou waina, teimi whātoa au loanya. Au mātou wao onga ma Filisi ma ofa. O le tangata o Amosa e pea ona mori mau e foi ona winga mali e ona winga mimita e fai mai le matou ainga o la ka malaiki e pe foi na silafia so sau ai nei e le ia se no foi au ta for o le pasi se lo ta na Amosa o te toe fo ia na Amosa e no fo e fai ngola o supuka a Amosa na mata mai no alofa ia Amosa ma alofa Amosa ia tia a o mato no fo I matotua I le mea olo iai nei fai fai o I nasa no folisi ai
le tua fino lo tamā le sa nofo mai o le tula ai ina ua sua le malo o le mei mele o la tau nei au nana mata no loa ngai mea o i la wani tua o te mantua e tonga losa e mātou te sopo atu ai whātua tau le outpatient tuai sa iai le iei le la o pasile si le fia e kapo malwaenga masani ana ma moe ai pe a tau le ua tātou e iei o au iaso ia o olano e fia vea isonoa le au te matua mai sa ufo ia amtani whau o te le inofo i lutina e fia vea isa a o si tamalea mea lea la ringa o alofa ia amosa alofa amosa e tia te matua se tasi aso no utangi e fia saule tamā o lutina Faamoe ulaula sa nofo i tono loto anu ale kia karesia asfit amo mai au a amosa loto pa tau mai na luai tu au ma whamawai ai te fo leisi aso tang o te fia sau i moto tua ai no i tu fino tamā amo mai au a amosa e o loto pa tau le mai ue tu tua o te manatua le aso lea o ese ula ngona o savali a mosa e whātua whāmai o tiro o alofa ia mosa no toi tangi ai toi amo atua au e a mosa i mto tua ma toi o i loto pā o a mosa i aso ia o le tina o matina o le sawai o le lima i maa i o longtua au te mantua le sia so le tamale o mariu e te wati au la titi talofa e amoa e te wati lai mama mawhanga ai tafi to toi le uru le tau ainga e loma tua i maa e mo e a tafi mea le uru a lai tau tu watu le maa ma tau ma lasi te fia maa ngana lai se se fia amosa lea pe al tomo le maua amosa ngamaru tomo la io i fa pena e lo tiro fo o te le vai a o e se un fo amosa pe fio vale se si pe o la wami ai se una winga ma o lo si fia le tua me una vai le mo ma pe lo tua si luai e le ai lava se si mato a mata mai lava ia filisi e tau la ia peni e le io so ia amosa e le iso sopo ia amosa tau tino la mune dai la su ai ma tau tia la mole ri le mo fafo dai au parani o pe ia so ngakari amosa ina we ia mau mea le lo ai se tua bo ai mato e se ni tangata e fa par pali e lofa e loto mo wala malie le upore talo ato e mativo le vai ai oi le lofa to te fai mai wa mosa e impia o leanga pia te o tangata e fa pena e vai tu lo tele mai pe atiro mai tonta no vai tu lo inu pia mai leanga la mio fai mai Yesu le ai ma se me leanga e te tu ualu na lea me leanga e sau no roto o le me sau mai tonu i e leanga i tamata nau tu fa mai wa mosa e no tu maula yo leanga u foi o na ai le o le pia mosa na leanga ta tu i pia uma ai leanga tamata pe a sau me roto yo o te mori maua i le lofo amosa e le po foi cirilo il malio le matutina e mai pe le besimo do afile mu amosa i le pisese do afile mu a i le nga e pe ia e la titi a mato fai alta da la no fo au ia tu o pe on to foi mai e fia era tamiti ma Yesu ma tamiti ja
e whapei o lātou nei e o mano lang e sea tani. A sea lang o tamititi e mamā le mawhawha ma le loto. E whanongo fo. Nā. Amosa le angiru. Ta chawa to e tu. Tele o poto ine ya so ya atimu ya so e whaise mari o sisi. Manuia o sao le lang. Dea. Ale o tatu. O tātou uma o tangata. E lea ia se si lea iso na lea na so si. Te roa foi un mam lama o mal tātou. O lea to foi mai. Dale vola kwa mo sai o nga. La vola to amosa. Ai o fasisi si o to amosa. Wa ngau ia amosa si me to tino se si goto. Tu la fono na le tua. Lea se tu la fono tontus pa ia sare ni pia sa. Lea se me. Io, dai mo se no sa wito. Aolea, o lo roto. Na foi to si fia o tata ava. Io. Aia, ele tele se pito le liu le tua. Sia, la ngai ia te mio le tua man tangata. Te lo te mio tialu na o le lutu ai alu tolu. Si me si o le popole. La ngai tasia tangata o fi faito. E te le alu ta i mo lo tolu mo fa. Fai ale o la fatu tua tangata ia sao. Ola tala la nei aso. Malanga amosa. Male fia. Si ana fana. Ai mese la varuna fili tua. Si lo fia fo. Ya poni mononola. Aya. Fatil tiro le tua wa yai lu mana lu pon. Wa yai lu mana lu nan fana. Awa o mafuta mo tanga tole. Pe ya no fa. E ya te le tua. Ai ese awa le sa tua. Yala no fomo no ngona me fa tawa ma fa fitai do so abosa awa ngalo no mali fa ta siam to e ferro fani ai ma to le uso ma to fa fini ma nai ma to fa na ole vi ingale ave le tua ole fa fitai ave le tua o te ai ta mole mai fa fo au te talo mai mo la to awa o sulu mai la mole ia tia mo umana mala mai tarfa e polonga tele le ola ngale o lai le saule lotu matau tua le lotu o nai manu ia lewa mo le mausu mal fa pe ngai amos pe to te vai ala ni piamos ala ia le fa le tua awal me foi le sa fa ko te onai o afa mai lola ni ele merefia yo o te alu ai o ta te revis o te sau pese so au lola o toi mal pese o lo ta pate e fa pe le lupi msa a wona i fa sala ya tele mele le yo amosa o fa ya mato mo le mau mala uso jele an mele le o le tangata fo ya o ya na usi le fier nu e tau fito to ia le anga nu ma le tau tala amosa awo umamia masang fai na forfora vai amos yo o matu tu pulanga batu ala sa tau tua vai ai amos ai awa o mai a sawanga wa ama mai au tu la mai nga wa al tofirnu ina no fo amos am fotino yo ele ai se me al nu ele mis ya a tu langa na tau tu e va venta to matau va venta tu o so ma tua e me yesu awa te wori potol matoris tanga o lo nga fiena la velo mat ave se momo una e fa masino atule mera ne yaso tato no ya le nawa o atu sau no nga nisi fo la uso maltoti fa mo la lo atu tu la le va mamosa au te fa mo la au ai talo atu tatu talo le atu fa mangalu matato yo wa tasi lo lima le tu si o ai fa me ya sa ya o ya pa pe ona le le tu so swani le vai vai wa foi ni me le angole o langa amosa a o mai fai ma o onga mo
matou ai mai se whanau mo le lumana. A o ania ngalu ngale le vi ia le tua. Fo i le tua le vi inga. Pa aftai fo i lana tausinga le uso. O le aso a mosa matua i o whaamuia. Ma te whana i furtai au. Ai tu san lesi. Tu atu le tu malo. Ai al pa ia o le alfafionga ne. O se maliua e fau i lau vai. O nofo mau fau. E wha ea e le atua le tangata e alu da. O le alu ai lalo, e te mau ai malo. Faamoetauloa. Pele ai tau na tene. Pele tele ai tau Faamoetauloa. E sauia oe. Sauia oe la uso la pele. Sau na alu. Ia tafi manga na mulanga. Saunia le tua so no fo mau. Tati to e fei loa ia. Ai. Famanuia foi le tua e lau whanau. Mata mai koreta, pepe, ma, poni, to e lau persia, titi. Awane ingalo ia te o tō. Sau noanga le whaiwhi au. Ia whai lea ma vai e toe ti matari upe. Toe a fua si tai a. O ani me whare tonu i le vano whai ma le tō tamā. Tali wane lea whawhau le tō mawhitanga ma le tina. O mātua e lea i e le pepelo are tu spai. O le awa i mātua na wha le vai o aso. E te manui ai oe malau whanau e o lau e lumna tau tuala whamanuia le atua ia te o tau le whanau a Amosa uso matua whawhine le sunga le whawhengai pala iri ma o tau uma tato maua le mawhanau le atua avervi inga le atua ono le uso mea wana whaia ia vi iai le atua lau sunga le whawhengai te loa si lo fai Amosa. Wa foi fare tonu o Faamoetauloa i lua vano fai. Ya fa mangalo i tia kon. La fo se le ato to ngalue ai tono ngalue ngale tu tu sa malvala ui. E vai la val tangata. E lo fale tu el tangata. Ai ino la ngasala. Era ya fa mania tele le tu el sunga fa fengai. Varawina i tofi matiute a meise tausi mon tato nu fa pe foi le lango suai sunga ia o sosani a meise foi a fionga ti a kono pa ia malo tato e kale sio tupu mai e bari ia fa pe ona ngri lei le tua a vera so Amosa ma se aso fia ia ma se aso ta ua foi mo tato ia fa manuia mai le tua amen. O upuna whaile tua vau, o se tongi na langatila, ai whapulo le tua lima. Watu e whaile tautai na iafua, ina ua mapuea le matila, ma le uwheloa. A ola le whaisalamu a tāwita, le ali ie e whamasino mai a te au, a wā o au nei, wo o savali mala uami o sao, o te whātua fo i le alii, e le mapeva o vai. O te tūlai i le awa ma le whaalo alo, o te soli tū i nā i le paia la silasi le nei aso.
o ainga, o wo, mai e masani. Tai nane le nofo te tofi, whaafeangainga, o lo tawa suina le ipuvai o le ola. A wase manui o ainga, nu uma e kālesia. O te tautala i le ava, e whai ai se muli mau, a wale mafutanga ma le tamā. O Faamoetauloa Amosa Laulusā, na soifua mai i le aso 2 mati, tasi iwa 5 iwa. Ua atoa i neilo na 7 tausanga. O Faamoetauloa Amosa e lona lua o le whanau a wasati. E toa tolu tamaitai, e toa 10 tasi tama, o uso matua whawhini. O na winga nei, e alufa, e mimita, e fia lelei, e pepelo fo ili telo taimi, ai tausa a fia iso o se tangata. E loto mawalalo, e anga malu. O loo ingoa, o vasati poinsiana la ulu. O au o le luna tolu o le whanau a fuatino ma Amosa. Na amata mai le matou mafutanga, ma le tamā ma le tina, a o matou laiti. Sa matou nonofo i le matou fale apa, i le itu au wala i tai. Sa whainga luenga ai matau si matou. Na aluai le matou mafutanga, matu ua ia nisi o le whanau. I matou mo atu nu e mamau, a wase manui o ainga. O na tutoe mai ai lea o le tamā ma le tina, ma matou e to atolu. O vai to e lau, o titi ma o nei. O Amosa e tele ni ngā luenga sa whai ngā luenga ai. Tele fo iana tā lendi. O le mea fo i whatoa, o le mea lava i whai ngā luenga ai, e no fo ai fo i. Whatoa matou whilo ai, i le whai ungo le vai aso. E mawai na tutongi, masana o nā la poa. E mafu ai fo i, o na misa ma le matou tina. Sa whape nā o le whai, ma matou me i mai ai nei tu au wala i nei. Ina ua pa ule matou fale i le wha. Ma whatoa whanau wai titi, o le ali ila i titi lea, na whae ngoa loa i a titi a Amosa. I le taimi o le leile mafutanga a Amosa, ma fuatino, a o fealo whanifo i la ua. E tele atu nuu na malanga ai mo ana ngaluenga. Peo tutuwila, o niwe, to e lau, savai manisi. O iyo se kamuta, o iyo se whaifaiva, o iyo se tangata tāmia taulima. O ia foi sa tatalaina le fale maliu a sefo pau, sa whainga luenga ave ta avale maliu wai, i le tele o tausanga. O se tasi foi o sui lango maalosi a le HRPP. Masalo lo si la fia le toa tele, le vaenga whaapufai. O ia lea sa fuifuea, le mea tausai mea tula epa, ma avela na whangvai. Ma o lana ngaluenga muli fo i lea sa whainga luenga ai. O le canteen a le HRPP e whātau wai sanwisi ma whangu vai. O aso uma e usu mai le tae au e savali mai ngauta ma lolo le lei a ngai mai i nei. O na alu le isongi e whaingalwe ngai le HRPP ma ta whao ai i le aso a atoa.
O le whaamalu ma le atu whaafafa e tumu I mea ai. E a whiatu ngā tai e ave matamaiti mawhai ai o lātou e au HRPP ai awane au sisia mama o nei au le fast. O le tasi foi lea misa fuatino ma Amosa o le pālota. O se tangata e mimita nana whanau. I whamai aia o lona tari e fō mai o lona whawhine e ofisawa onga a oa o lana tēni whai ngā luenga. O asa tongi uma le malo e sawai e manao e avatu sana tupe I lana whanau lea. E whātau wai sana sikaleti. Whapena lava le whai. Ina ua alu le nā o ia manofo I malo le lei. Ma mātou valavalai I le tele o aso. A e le tu uai le tausinga o ia. Se ia o mai le teimi o ona mai. O Amosa e o mai le teimi nei o te le iwa ai se sina o lona ulu. A wā e le popole lava Amosa I se mea. Po o se wha lave e na o le ewa lava I le lau whau maru. Ai whai uma e ona uso tua whawhine ma mātou lana whanau whaalawelawe la ainga. E whisiri lava Amosa I aso uma peo mai a fia beresia ma lana whanau. O lona fia fianga tele lea, a wā o lana pene lea beresia. E ave ia I se whale ainga, a whaatau na lava, ma pu e o nāta. Ia ave lunga le Facebook, e whaatilo mai ai fuatino, ma whaaita I le tina. Sa amata mai na ave Amosa I le whale mai o tai masina. Wa whasolo mai, wa tai vai aso. Masiaki o ia. Wa aluai, wa aso uma. Wa manao e ave ai o ia li falmai siaki. O inana ta o mai ai, o lo whaatupu ina pea, lo na mai, o lo na whatu. O se tangata e malo si telele inu ava malos. O le au lafo I lea o na mai. Ma ua fiu lava e tamawhai. O na mai e tau si tu lafo no le fo mai. Ai o te iloa o loo inu pia na nā lava o ia. Sa tau si tau savali mai o ia ia so uma. O lana mea ai. O lana whangwai. O sana tupe. Ma ave le falmai. Ai sana nofo lava malona tua fine. O tali o John. Malona to o lua male la tama. I malo o lo le lei. I aso uma se ia o mai. I lo na aso mulimuli. O le aso mulimuli na mao ai le fale mai. E tu siaki ma au mai ni si fala au. O le aso lua Januari. Lua ono. O le tae au o le aso wharaili lea. Ai wala au lea li I lona soifua I le pō. O te whaftai a tali o John matolua. Ai mai se uso uma matua whawhine o Amosa. Ma o tō whanau. Ai mai se wō mai e masani. I lo o tō alolofa ia Amosa. Au whea ngai o ia maona mai. O te whaatai lo sunga le whawhenga inga mai whaitua. I lo o lua lo lofa ia Amosa I le taimi fui a o tō mafuta. Whaatai o uso matua ngane o lo nofo ia tunu mamau. Molo tō alo lofa mai I le taimi e wala awa tuwai mo se fisosoani mai. O mai o Amosa. Whaapea lau matiti. Ai mai se lo tātou tina I le tau singa o tātou ainga, ma le ono sa I le tātou mafutanga ma le tamā.
Amosa le asa tausinga le aua ua mātou le whānau whamangalo mai. O te asua tuai vai malu I puenga I lau sunga le whawhengainga mai whaitua. Le paia le ekalesia o na tūlanga whaalupe. Tainane le paia I ainga wō mai masani. A iai ni se se poni a leo a Amosa whaamole whaamangalo le au auna. Awai poto le tautai, ai le atoa atu le liwolo na sā. O le ali ngalo oe ia so umba. I o winga tau sa afia, I so o se tangata. Whaafitai lau tau singa ia I mātou lau whanau, e silsilia ia o lau pele. O le au sia oe I le vaai masi o leo malu. Ai mapatuia oe ia au alofa lo tatou whaola. Ma ia tafi malalau malanga. Ma tote alofa tele mo oe tamā. Ono Yesu. Amen. Chulaya malaga malinga chawai. Le fa maru atu tina ka ha pe o sero te milanga wo. Awo chulaya tu o awo le suyo le no. E amata tu sa fam talanga fa pe nei. E a Faamoetauloa. A mai tau mai tau sanga uma vai. Tasi, lua, tolu, fa, lima. Lima sui o le nuu ua fai langi le folamu sa tau tua le tamā lea. O mai loa le vai taimi o siringa tusa lea sa fai atu luma I vai atu le tofi a au so soani so mai loa maa le taimi le nei. I te le ni mea fia mori mau wai le soifua tau tua le tamā le nei. A upo le atunu fai mai a e alu I se ainga o loutua rua. E te alu masau matai, e tuu alo matai lo ainga. A o leanga nua Samoa, ua umao na ta oto au lape. A whape te fia o I le fono a li ima whaipule o le nua o loutua rua. E ngā ngau lau au polo polo. O lana leo tūlai. O le tautua Faamoe sa whai, e leise o na sawa e sori le nu. O lea lava nala, I ui o ala o mea e tusa I mawhisanga I ngā nuu pēa whono le nuu. O lea, te mori mau atu e se le tā ua le tautua le nei tamā. A whai o lana tautua le mori mau ai wha lei longa. Ea, le ua mori mau le so. O lea le wha moe moe. Ea, mo o tau le whanau. Le ua o tau whea wai a to tono lo tātou nuu, ai tala ngā luenga sa whai e lo tō tamā, lea na tau tuai le tātou nuu. O te talo le tātou nuu, ia o tōru whanau, ia, o mai whamau popo le tātou nuu. O le manta whai oi wha le kalesia, ia, nā whai whiau. A te talo lea ma le nganga whaaloalo le tātou nuu, ia te o tōru whanau a, Faamoetauloa, o mai sori mulio, vai mea sa whai e lo tō tamā. E ala I tono o le tātou nu. Ia o se mō li maupupu lea, ma le nganga whaaloalo, whaafitai lau sunga le te mawhi whiau mō le awanoa.
E mua no whātana whātu i le tai le sauninga. Whapelo nā wā whiwhilia i nei tai au. O wō mai māsani māinga. Ai maise o le tatou e kālesia. O mo whai o na tatou. Mā futa i nei tai au. E moli mawina le tō sauninga o le tamā lea. Mai e taritonu le mawhawhau le asu nei le eselo mawhawhau whape o staimi lea e aluaila na whainga malanga. Ia e peita e pule le atua i ona tangata. O titulai atuai i le awa mano whaala le tele le neitai au. Fia whaia se mōli mau tusa i fōi. Ma le mawhitanga ma le tamālea i titono lo ainga. Wai lo toi pose lilo e le tūlanga pe ona iai le nei ainga. Ia o te talitonu o le a o le tā uolo na suafa matai. Ai o le a o tala lava i lona ingoa na whaingoa ai e lona tina. I le pō na alu ai. Na wili atu ai. Ia e le wili atu ia te a sesi. Ai o le tamalo o so fiu e wili aku ia le telefoni a leka. I le talia. O le taimi lea ua se mea la akare kouru le wabi au. Ai o lai mata whia ma sa tama lea mua. Ai wili atu lo le tamalo usu. Whai a leka e kiranga telefoni. Lai wili mai sa mua. Ia sa e sese la ngona na o ia te au. E le kaimi lea ua wili aku ai. O se whaalavi lavi. Na alo lo leo mua i lalo e ave le telefoni. Ai o nofo e lunga. Wa ese ala o whaalongo. Ia na o se wali mai lo le i lalo. Ai o whaalongo mai o le kangi aku sau kam. Ana o wala au mai mua o le a. E le itali mai tu mua e tia. E na o se wali atu. Na e tau whanga ngā mai e leka. Ia o au la. Sa o popoli. Na o whalongo ina ua peiwa kaka wale lo fatu. O whape o sese o tamaiti. O la o whanau la iti. Ma lea e o tua. Ana sau leka fusi au whai mai. O Amosa wa umalo na ola. O inala no o tue no whailo i lalo. Koe koa mai lo, whakulenga kau, ka mai. O no tei lo Amos, mama. Ia ale matou, nga wawenga mako mai misa whangau. Ia, e te talitonu, o aso whapeni. O se tina, o se tamā, e iaini a mio, ai a mailunga nei, na o le ia, i tau atu. Le ai a masemia fuile, tau lapi ai. Ai, o te moli mau, i mea o te tupu, i mea o uma na te tupu,
I te tonu la mātou mawhitanga. O na poasa, whamalia atu lau sunga pe a whai e. Ia i se tālai, e te le fia ai, ona. Awa a ule tau tālai mea ia. Ia, o te le lopo la sa munu mau e whai. Ai, whapena fwoi lo a inga, ni maunga. Na o ai mai lava au i o. Ia, o te whai a lava li mea. Ni leiman mea sisi. Awa o aso nei e te tau atua i tangata. Se mawhutanga, a se a inga. Sa lelei, pe lelelei. E malamalama i fwoi. Tangata i leo langa fwoi o. O se si fwoi tangata. Ia. O Amosa i tono le mātou wāinga. Mai le la iki o ka maikingi. A whapesa whai Amosa i makamaka TV mai le aso ako. Se ia tau i le fiafi. O le taimi o whai ngā loko. Ia o te whai atu ai. I ka mai, o mai se wheska ko loko. O le taimi langa. Kuai Amosa i wong whalu malfali. O ke le lopo le mea le fi whalongo lau kakalo. Ia, se long fula o se mako lok mo lau whanau. Ka ko se malwani mai ho. Au le mea la e tupu. Ke whalongo ku kaiminga. Wako kolo ai lo wika fo i lea li ki apolo le wo so mai. Ai o te tau mo whai ke kei, e li whatoa o mo whai le lotu. Pawala lau kala e whai ai ai. E whai le loko, a e se wali whafunu. Ai whai mai lantau. Whai le kou loko. Na e whai lau loko. O ke le lola pol mea la e whai o lalo ki polo la ngofu ai. I whafula ngā loko. Pola e alu, moe ma whai lana lotu. Ia ona o whapelea. Ia a tonu lava o lai, sao luna mawhau, ma luna lotu, i whainga o lana lotu. Ia e whape nā leo langa o se tangata e ona winga whainga tā. Ele o se tangata e whainga o fio na winga te tono la mata wāinga. Leo te whaalongolongo atu i mōli mau a ona usu. Sa, o se tangata e io ia ona winga ngai file mu e anga malu. Ai o le mātou mawhutanga lava o se kangakai, o kangakai le apa. Amosa masinga le whengaluenga i kukuila, pe masinga, pe lua masinga o anu. Ona fo i mai lea, o lona oso le sau mai ia. Lua e le tolu whangu malos, o se kāsengi pia, ai nā o ni nai sukaraki fo ia e mai ma tamaiti. Ia, o inala, oke. Ki sau mga mea e kausi e lau whangau, whawhenga whai. Lai tau whai a o ngā sau whanau me whapena, ma le mātou aing. Le mātou aing e ro se aing e maua ni mea. Se ainga mātitiwa. E le tau mo whainga o a ngā neita maiti. E pei whaale ango mai iei Amosa. O le ala leo le maa misa mo wita. E alu lava i e whaamalielo na loto. Whaamalielo na manao. I mea manao ai. O nā alu foi le niwe, whainga lue ngai, pio na tau e pono. Foi mai foi o le mea la mai tas. Ona foi mai le pe awa leva no foi le whainga venga. Ali toi lau. Ile au ka muta le siona tau songa. Na alu Amosa no foi. Ai foi mai. O no foi lo tupa. Ia o te le ipopole lava i ai. Na mātou no nofo lava mātou ma sau whanau. Tau si tu atasi lau whanau. Tu e aru, whaelo na fiafianga. A whapera e whetau a inga mai solo i kai wharkalapu lai ka whao ai. E la sau whiau i ai whakalianga ia. E lau whanau.
Sa ilonga lai mau me Amosa tennis. Ma maksia la wala. Ia, ona saulo le apiki. Ona olo le tai fatai se me ai, tai momoli mai ai. Ai whapea. Kai le kea kai a mākou. Ia na toi alu foi lea. Lesi foi ana malanga na aloi foi ai ngaluenga stama lea. Foi mai foi. Ia, ole mea na wai ai. Ia, ona walu le e New Zealand. Sfala lai foi mata ainga no walu ai. Tai mi le fa. Au. Wo fia walu. No folo na inga. E fai e ila na pia le fai. Awa o teilo. Amosa. Sili atu le alofo Amosa ila na fangpia. Nai lo mātou. Au tele ita. Ai o fia walu. Pe ese swinga. Paula swinga na iai. No whalongo mai o bilatu la whanau. Amosa le watoi fo i me malana atapa. Sa oso lo wita na ufai atu. Whai a Amosa, awane i o mau atu ai na. Halulo na ai ngai no whai. Wa ke ia wa sau alu, ke i wa sau alu. Awa alka ngaka, e whape nao na winga. E le kea, e le popole. Se i whape fo i leo ka ika soka whape a. A mea malielo loko wa whapea. E le i loe Amosa se mi whape na. Ia ona au foi mai leo. O te foi mai. Pe ia e le se mea na tupu. O whai ala ngā mea wa levan le koe whinga luenga. O ngofo le whali. Ia ai ta o tamu whai lawe. Ia onga tamaitia. Lo wa inga. Malak whanau whafu. La tau ia sa sosuani mai. Ia onga tamaitia. A o lo o e valawa Amosa i lau whangmanu. Pei ole mea na e ita i lo lutu. E le popole san whanau. Le whako a popole nge Amosa ngā wai. Ka mai ki la iki e pele yanga ia. Nā lua i lea sauloa a ngā i tai i le HRPP. Ngālu e tautua ai fule nā vaenga. Ia i la le pō na sau ai. Whai mea o ngā atit sau tama lai sau ni ana suenga. Sau lo whai sikama. Kiki. Ko ngā fō ma i ke alu whai. E sau kao e awelo whalo ia. Whai mai ia le whai puleki. Baku se seo lau whangau e. Ia o ngā whalo ia anga. Ia kasi a kausang. Whau ulo. Lo anga e titi le whaianga mea o. O au lo ke whai a. Alu e ai mai ar ke moi. Mo ki ngā kalinga ia oi. Ai le ai. Whai mai ia. Wale leila. La o alu e su e sesi e ave iai. I le aonga lea. Koe au whele sipo, koe alfoi, koe sau foi, koe whai foi la. Ia, whakuroa tau kama. Wa ai. So i ke whala lawe le whai au mea au. Ai ai whial kia au ngai ngai anu la ia lea. Whai meilo la alu e ave i sianga whai a vanga. Alu e ave iai. Ai alu le siasa sau whai mai. Oka se ke le o le ngei kulanga wa watu e. E le whai pule i anga ia. Le mi se so mātou e whai e se tala. Whai e lava kai wa le kau le ua. Ia, whai mai. Kau kei loa oe. Whai mai le whai pule o au le la whai maanga. Lo ia wha au li oli. Ia ai masese e kaukala ki e ai whai mai. A kou le kalikong, lai le mōli mau. Ai
o palolo. O mau palolo le ai i le whai mai o. Sau palolo wha mai a tau. Am ia oi kai ke lele ngā kūlanga ku ako whai pule a ke o. Pei o na winga ngā le mawhai o na ngalo i lau whanau. O na winga i pi whaali mai whape o ngā ia, wa ke le se me o iai, si tūlanga whape nā. O na malama lolo tae au whai atu, whaai. Awange e koe alma whai solo ngā kare, i te a ulang isi ake oi. Aine ngā ka leo laka ngā kai au, a o lau whāngau. E ula i ka ngā kai lau whāngau. Le whai so o ngā kala o ele la e loia. Wa ngā me o loia whaoliu. He mei, o lo loko leanga. Ia ngā ia ma, ke leo kulanga lau ku mai ia ngā ia. E ka malu, kako pau. Ia ona winga nā. E le ngalo i lau whanau pe a kalangoa ai. E whai malako, e kō e. Whamakala mai. E o lai lau whanau lea mai mai wha. E la ko ke manga kua o malingi ka ngaka i anga. E ngangu, anga ngangu e whai. Whape nālu na o langa. A o se ka ngaka e while mu. Wa foi le whamai a wasaki. Wa singa uma ulo le vaenga lea. A Amosa e makua. Le se singa le ulu. Na whalongo na whai ei le seo na usi. Sa. Wa foi a Amosa o a kako whalawelawe e whai. Pe iai, pe le ai, pe whai, pe e le popo le lavanga ia ia. E lang singa ulo o lako. Ia o lako le popo le whalawelawe le whai. Ia, ai o te tali tonu o le nei asu. E le o se asu whanua no se asu fia. Amosa. Ia, alu malie. Tape nanga o whai. E lau whanau. Malo ai. Malo ai. O lo wasu. Whamangalo mai au so se i tā wāwhia ngai ai. O te whamangalo fo ia te oi ni o whale tonu. E sau manuia lau malanga. Whiloa i malo atua le mea lo. Tau sini o iai lana whanau whātu atua. Ia se angon maupupu lea i le nei tū la le asa. Te swafa Yesu. Amen. We every on Mount Tato, or not on morning. Te tu lau sunga te ta. Mole awa noa wa tuna mai. Ai fosina mun mau pupule. Le olanga tau tua. Ole sunga le tia kono. Ya le sunga ya Faamoetauloa Amosa Laulusā peono lau si le fia i fo tatu i kalisia ma le tatu onu. Ute whamaruru atu paio ai. Fai foi a whaonga atu i suafa e lua. Faamoetauloa e porona i ngoa o masani enta tonu ne ia wha. Ia Amosa. Ia la tau whai e whapuat. O le matua o le mon mau. O le lau uru sapo. O le tautua. O le lau uru sapo. O le tautua.
Fia faise mo le mau le sao le tia kono ia Faamoetauloa po Amosa. Tonu fo tatu i kalesia. O le mo le mau fo. I le mātou fo i wa ai. O le tautua Faamoe ngalue mai tua le pupuni. I le mana o tele fo i loa le to tele o tangata. O whanongolongo atu fo i nei le tai hao. Pe fo linga mai le tele fo tangata mana la tua ai. Ai se tangata e le tautua le sunga tia kono ia Amosa. A leo fo sa nuar punu. I le sao Faamoetauloa e ala lana tautua i tātou nu. Ma wa mai e fo i nisi whamanatu mai fo e nisi fo i muli mau. Nisi o tamā pei le puna nui angal wā pili leo poru. O te whaalua ina ai sao le. Tere le tautua Faamoe tonu tātou i kāresia mole. E le isi tangata e vale na whaia e le atua, o le mea moliana na e tautu siti. Faamoe foi po Amosa, e iai mea alofa mtarene le atua, wa tu ina i ate ia. O tātou umafo, tofo foi tātou mo tātou vaivainga. Ai iai foi tangata, tele foi mea alofa, wa tu iai le atua. O Amosa la le isi tangata, i le mātou foi mai tau. Ina wa vea mati a kono o ia le uru mta fale. Le la ua a inga mfuatino. Le kwa mat ne ial muli maul tina. Teimi fo i ia ole. Ma fanfana o mafutanga ma le lei. Tu lai mai foi whanau. Ngaluenga tele fo le tātou e kalesia. Mai tauina fo le tautua. Le tautua matavela. E le whaitio. Tautua e le pau. Ai whai mai fia o malosi whanau malalango mai Faamoe moia matua. La tamai neia le si le fia tamā whiwhea. Ai mea la lau te nofu mo fia le mea le nofo i ai. Charles. Wapu Charles o le whalasama leanga le si le fia rolotu. Ta ei. Na le vili al tuar tamā whiwhea au ia Amosa. Sa ua whaitotas. Le to te o mai New Zealand ma tonu no fo mai. Sina ngal wenga tu tama. Tau tua. E fa longo pe a vidi atu fai fea o sa fai. La tamai nei al mena sa fai. E fai fia. E le se tangata e fai tio. Lo sa o la sona la par paruana me fai tu tasia. E fai fia ngal wenga. E le fai tio. Fai fia. Tonu no fuanga masani mai tauina e ia Amosa. Tasi le fale lo matue maroro le lua fale lan fana ngata i tolu fale le fai. Fale la mai tau foi matou a misi mai. O me e tolu mai tau. Ia mooro e tai vai fai o le uta o mo mau ni aso. Ele ana mau ai Amosa. O ia sa falong lango. Ma le whātua tuanga na awe ta mawi whiau. I le tele o whiau ma tiute tonu. A mi se au tā le whale o tatu i karesi. A tana whātua tuaina ta mawi whiau. I mea whai. Ono o Faamoe. E ilo na tāleni i whakamuti. Whale le inga alwenga al whale. Whale o ngalwenga o le holo o tatu i karesi. Ngalwenga whapalama. O si tama o Faamoe. Tama o Faamoe. Whai tō tasi ana whiau. I le olo atu le tō tere o le uro. Ai whai ia o le wala u atu ta mawhi whiau i sau e whai. Ina o tāmaro fie, alo whiau, tau le le ia titi ima, ia wa pēr fōi le tau le le ia pita. O ia asa tau sia ma wa aia, ia pēr ala wali, tō titi ma sina atua, e nofo mo te mai tau i ngauta. O ia ane vai. O peo ni no usu lai. Aola ngal wenga fai Amosa. E usta i tele de fai fiau. A fai ni me te tere la rotu i ngauta. Tu langa o whaamati, si la fia tina. Suenga o fai fiau, tōna i la rotu.
Amosa lisi tau tua mai tua tu noa. Ele leran kuka. Ai siri atu le lei lana fai oko. Le foi mo mau al fai fai. Ele lope manongi le kuka amosa le kuka futino. Ma telefon mama tu ma futino. Amalanga fai fai au sembe. O tangata fa mulia tenen fa muli. Ale o amosa. Ia masitama o fa paleri fa pa wesi. Ina vini melor ve feu, si te tura nei uso i o dala o la ua. E furu ipures, e taia totales, e salmu fa mamaeles, tonu fali. Amosa, o lesi mea mo te maita wina ngau tari fali le feu. E fa mamaele fanua, e sasa le fanua. E ai foi ana mea tuto, lea foi o tau sami ele nu. O lana maumanga, o lana tonga whai a mise fo, ma le tonga ufi. O Amosa haita ia ngā ruenga fo ia nei tama i ngau tāri whale le whewhea. Tō e titi o ngā ruenga o. E pe ia o ia e tua ia le whewhea. Amosa i marua. E le misi i ngā ruenga whai marua pe awanoa. Al teimi au nofo i ngau tāri whewhea. O ia eta ia tele o ngā ruenga i whai marua. Ngā luenga whātau le lea, e tau la muei o ia. Ina o to e whāwhau le whale o le, o le tātou e kāle se manu. O ia sa whaitu whau, e nofo matamit, e whaidi ngā luenga, mai aso a toa mo moe a mosa manei tamai manu. A latu rara te oroe, nā teimi e whio ngā sini tusa o puri nufo. E as, e ave vai, e ave mea ai. E tasi ani mea tangi mea, mo se pe mo me sikariti. Wai lole mo sa tangi mai pia na paun me mo le fetu ai me palau vale fa ye tu no fo ayo pe se tambai tit pe se tanga tai le matai a o suafa ye fa pale ei am o suafa tele o ai pe fa mo tau lo o le tau tu masani el pulenga piesa e tu fa solo fingol a o mai lo la farsa pe e fa ngala u tele vo e se tasio o sunga fono en ban o le me marinto ele su fono a mosa wa tele al mele pe e un mal sa fa ingo e su fono ana ma to o i li mota o le ata penel fero ingom fa le ava ya mo muli tu am famo o le mea la na mai taui. O sufi nei au. Ia o toso le whala. Pasi atu ai mātoru. Malau tiro atu. La o ai o le pepe luti lata le mea i whai whiau. Na e nofo mai ei whamoe. E tiro mai whamoe o tiro atu mo ngeno. Po e whamoe le whala awa. Alu roma le fulfulu i no awa. Whalongo. Siona leo tangi. Mali ne fai mai no so jani to ai ya to ai ale aso ele ise to ai pe le o fanta vidi de alo le na la tuta pena fa moi e me tupu ole me foi fa fitai e uso o lona ro tedi a war sa fa inga le pulenga e ai mo fa fe inga tau langia nu ana lo tele a fa e fai le tau tua tau tuale tau ningi tuai e ai la foi pese le foi la mbali la foi pese sui fa vai la foi pese ui la foi ai temi pe au tama le sau pese ai a no fo fa mo pese leo le lei si leo ma lei al tato foi pese e ele ta lin tapiano pe na mul mau foi fe au po ya tato piano tong i fo leo tenen mato atu isi tae ole tae a mosa ele fo ya fa mol mele e sau va sa te no fo mo plelin no no mai mala na fa na eta ya fa mo le fo mo mau le mo tau pu wa te mine e le lotu uma va sa te mai e le lotu wa fa mo e ol metis sa ye la utal vol metis te mine na fa ma le e fu tino ya mus a wa le talin ia ma se e le ma dio amos la ele te ya wonge tapiano foi tato foi pese
Ai ni si te me mate no fo mai tu ai musu mai. Ani ato. Fa mate fa nga tu la tale ni vila ku ta pese te tu o fe pese. O no o linis. Ia no fa ya tu. Mosa. Nese o foi pese le a o sta piano ses. Ia o loto pale sa o foi pese fa casa tanu. Na tama sa o ta piano. Ai tai isin tus. Mai la o te o mo e fai me o mata sidi no mai. Na tamai nei al fai ngalo. Ai ni so tondo mata fai ngalo. La pese mai tu ta to fix. Pese fia. Pese ave vi ingo le tua. E la ngona e a musan me taun fai. La ngona e musan me taun fai. Mo fai lo ta to pulunu o suil malo. Ya ngalu wenga foi lango sunga ya mo sa le mul mau tu foi Faamoetauloa de mul mau fu tamā. A fai ta tu ngalu wenga mo nga vau ya o sitama amos. Ya mo me ala na mo fa pa o. Fai lo nga sala nu e yai foi Faamoetauloa Amosa. Ele mis. Ai foi lo ka pio li ole vai ele te fai sa ta alo e fo. Ta le ya so ya le ri le persia le vai lan ta alo. So arum tamā. Uina ngata i aula iti al tatonu. Ia aua ia junior open. Senior reserve. Ele iau senior e peo tian. Peo filis. Peo pende. La wali ia matua. Kata alu au terere tatonu. Wai loa tatonu. E ngata ar malo si amos. Ina i aula iti. E te wha o tole mero te wha longa esa. Aere lei tere tāna. Pai au tatu sau ninga ole me moni. Faamoetauloa Amosa tele foi lona sau. Tele lona nga. Me fai al tatu I kalis. Faafetaia Faamoe o le mea sili lena o faafetaia Faamoe. O lolo stai I fai au. Ma le faaloalo le tatu tamā fifia. So se taimi e mana o mia e tamā le sosoani a Faamoe. E le ma fai na tali le ai mai vanga na we eisi tutuogia e mese lon tina sama. Tasi le meo a mai fui Faamoe. Ai pau al mele usta ia Amosa e tamā. Ia orana ava pe al mele to te falu. Al tau tua ia Faamoe. O lausi le fia le te. Faafetai foi tatu tamā fi au wasa. Tailanga luenga apa atu. Faafetai lo walofa lo sai mo lo faapale. Tai lo faapale. Nele mul mau ia singa tusal pululu un lava taimi. O maua la ngona fa no no mal le fifia. Pe fa longo mo vai atu me tu la mai pe tai. Lau tu alalom. Te siu sila ngal venga fifi au. Apa? Si la vea ia nganga o tangata rupu. Nea te whaafetaia tamā. Nea au maliwa Amosa. Whai ala ngaula. E te ngana ma maul me Amosa. A whaatari lifi Amosa. E te alu ai mamoki. Te rua o matina. Pe tudi fōru whanau. Ma fuese. Te re lo walofa ia Amosa. Ma au mai se tau au mai Faamoe. I le mea lea tamo whai e tueni ngā luenga o rua mātua whalenga. Pea na mole maula uso. Ai mai maue. Pe tai. Sila fia le tua me uma. Nei se tangata e vale na whai e le kua. Lana tautua o le lauru sapo sapo. Pea na whai mai ele upu ato ina. Faamoe, ya, manuia lo malanga. Manuia lo malanga. Fatali menu nga I fesi temi mato hatu mato. Ia manuia lo whainga malanga. Wa tino mal whanau lo to tele. Ma lea mon mau au ngā fo ili maniu o li tamā. Ia wha mau popo fo tato ainga. Ia mo mai tautua tato I kalesia mesi o tato nu. Ia fo li taitai sau ninga. Ia fo li tato I kalesia. Mesi fo li pa ia ainga na rua. Sa mo potu potu. So I fua. Ya, sama tahu ada di Ceremonial tu. Kenapa? Ya.
sa leo mai a tātou mōni mau ia tāua leo was whapenei o hafuini o tātou semoni o tātou leo ia me tāua o whafonga rea tua tātou maua rea nganga o whamangaro ai ia ina ia sao mauni tātou savaringa ia e maise na ia tātou whanau mainga mōlu manai ia le whaua sao noa le sungari lia wau ia po le whairau tusi foi o le whonga le tātou o lotu ia wan mon maua tātou karesia ia a le pese na so o tātou pokalam ia o le pese e awaro whai le whionga ri te akono e rare wana o tui mena ngā whaaro alo i tu pāori ia i uianto ngau ngau tātou ia e tuturai mai e usul tātou pese a mon mole a mai a le pese ia ona so rea mane whaitawina o le whiong pa ia rea tua ia na sauni e sunga le afsosani a singa tusa pai pai whaterofa e whamon mole tamā tātou whai pese ia e turai mai e usul tātou pese ia ma mole vui tātou aro whaanga tātou tamā tātou usu ia rea sa tātou ngā lue ngā whai whai pese a pia foi le maftanga tamā Amun mone rau sunga re a whengai ngā rau sunga viriam e so mai mai e sei tau wha atoa mai nu mera tātou pese na ngang whalualo i ora vinga o le atua e rua sa rau whaas fumatas
O le whaitawina o whia mapa ia le tua, le a mō mai i le whenga fō, rangaria mātaio. Lona mta au pui ono, le a o whaitawina, mai whai lua siku mariri. Se o e kō siku na whā. Whawhaia ia whia mapa ia le tua. O le mea lea o te whai atu ai a te o tō. Awana i o tō popole i o tō ora. I mea tō te ai, o mea tō te inu ai, o tō tino, i mea tō te ofu ai. E le siri ea le ona i le mei ai, ma le tino i le ofu. I o tō wawa ai i manu whirelei, la tō te le lulu saitu. Pe sele, pe whaaputu i whare saitu. Ai whangaina i la tōu e lo o tō tamā o i langu. E lesi ea lo o tō lelei o la tōu. O i ea so o tōu na te mawhaia i lo na popole o na whaasiliina lo na umi i se anga si tasi. Sa hoi se mea tō te popole ai i ofu. I o tō mawhau i lau tarutalo e wau. Pe whapewhia o na tupu. La tō te le ngā lulue, la tō te le milofo. Ai au te whai atu i a tō tō. O Solomona molota ma tonga o fietele na le ofu o ia pe si tasi o nāria. A whai e whaapea o na wha ofuina e le atua le wāo whanua. O ola mai i le so. Ai lafo ina atai au i le o ngā au. E le si ea o na wha ofuina o tau e whatua toititi. O le nei, awane o tō kupore. Ma whapea ani. Ni ane mea tātou te aia. Ni a fōni mea tātou te inua. Ni a fōni mea tātou te ofua. A wā o mea umaia o sa e hia e esi. A wā o sinafia ro o tō tamā o le langi. E ao ngā mea umaia te o tō. A i o tō moto e sa ili i rona mālo malana mea tōnu. O na whaapopo ina atu rea o i o mea umaia te o tō. O le nei, aua ko te popole i le aso atai au. Aua le popole i le aso atai au i ana lava mea. E te tau i le aso lona lava le anga. Whamanuia mai i le atua, i la tātou whaitau whaangolongo i ana whiopa ia. Tu mapea le vi inga i lona sofa malu. Nei se yo i whaavau lau. Amen. O le launga li soka mamano le atua le tamā, le alo ma le ngā sā. Amen. Whiwhiria e whai matua le whai koe tolu sifuma le lima. A ia o tōu mo i sā ili le mālo le atua, ma lana ame o tonu. O na whaopopo i nā atu lea, o ia mea uma i nā te o tōu. O na manato o tua nei asa, pio na mai tus le tau asa. Whaamauti no aina, aua le popole. Reassurance, do not worry. Whaamauti no aina, aua le popole. E tele mea tātou te popole ai le ola nei. O isi e popole i pisimisi, popole i atu inai. Tele foi o tangata e popole i rimana, popole i whanau, e popole i mativa ma le tanga rima, popole i whasoa le a, popole i whanawelawe, popole i mea whai a le kalesia. O nisi foi teime e tere o tātou popole i whamoemoenga, pe timunga, pe langlelei. O pole i a wha malolonga.
no whanga tu ma'amalo, ole, ngā lulolo. O isi tangata e tau tere, pole ni soi pua maraloi. Pole ni ora ni nei, ma le ora mui. Ai si le tau tere o tangata, e pole ni oti, e i oas whape nei. Le po misao le tunga mau, mano tātou rei noa, o ane nea i o talatu. A mawhau atu i ei whawhewhi tangata. A mui as tangata i ei le popore. Ia o watai na ua la veane i vaenga loni mauare, nā ia whotu. Ona marato tā usofo. Tuai an sinare o lo Faamoetauloa. Ona leila se le pore ai ia. Ai ora vai tangata mau mea. Ma tangata e tere ala tō loa. Saro tangata sirion poli. Tala e maa, te iori tere mea tātou te poli ai. Ma le nā ua whaamu ia rea hiki, e pei on whaama wina en tau. Tangata motiva i rea nganga, i o la tonu maa lore langa. Tangata whanua noa, i whaamawhan whanaini. Tangata e nau rea mea tonu, i maa ona, i madia o la tō roto. E le aise me pore ai. Tangata e saua aina o nau rea mea tonu. Whai mo nā tonu maa lore langa. Tangata e tausi i whire mu. Whai maa tari. Whai maa whiwhine o rea tu. Tangata roto alofa. E alofa ina mai. Tusi whaasoro solo e mātaio e la unga Yesu. E tele o whawhita uni ma tōtu ngāre o. O mea e pole mātu o tuvare ai tangata. A o tāua ia. Palasi tonu mai i tautinonga. Palasi tonu mai i whamaaninga. Whaamauti no aina. Aia o tō moi sa iri i marore atua, ngā nāme o tō. Ona whao popo i nā atu lea ia, mea uma i nā tau. O le tamā ia Faamoetauloa Amosa, o le tia kono le ulotu, e o na sa noa le sui o le karisia. E leo mau ni whaamanga o api, me asa na whapa ia i nai tia kono. Awa Amosa anu whai mai e tia, ono tia kono, sa whae tia, e tamai a lari pe tenu, man whaitua ia riu. Ona marue ai lea, e o mai le so. E le aise me o re o langa o whamuena te li whamatalaina ia tea. E o re o la whawhare ngā li, le aise me nāti. E nā o nofo lava, o te re tai o whai isi tala me o te tari ai. O mai walu stoi no te wati, tua i iso i te re roto.
Orona aswhanau. Asolua alo mati. Masalo na fatu manatu le sa ya tei. Wala asolua alo mati. Ora sole na o se fera inga tatou. Nuku marikaresia, marumatou ai. Ona winga na aswhanau tonua. Le ana mātou mai ai I tau ngā manono nei. E di tau sanga I rua awhi suma lwap. O se tangata e ngā tāo na winga. E mate ngā tāwho. Tofi le mu, e a miuki le mu, tofi mani. Ai fasua varo, ispisa oro. O tangata mua leo tatou karesia, na o nai muna ani matou whali. O na whaasara leo tatou ruma tatou oro, na tatou sifia. O wai tā pere, ka koi ponga sa whai ngāre, whare te whiau. A wai whai tū nung whanoi, ma tuā tau rewa. Ia na whaila na sala ni, wai whio ta mumu mai e teo whatu, o re sala o mea te mari. O vai ina la mun mau ngai na sifa. Mua o rona loto. O rona loto, o lana whanau. O rona lea pōrenga. Tala e ngā ia whiotino. E alwa Faamoetauloa tia I lātou. Ai a whakatala mai e tia. O ngā menga umana alwa ai. Meisi ngā menga alu niwei, alu toilau, alu tutuila. Ngā menga umana whakatala mai e tia. Sa I ngā rawa. O wari tau singa o aina ng whanau. A o rona lea pōrenga. Ia manuia rona aina. Ia nofu lelei. Ia nofu whāwhanu. Ona vai nga au tamatama leo ranga. Au talavou. Ia leila o seiso tātou e iui mai ai. Whapena foi leo ranga na uola mai ai. E le whatu saina foi le awa Amosa le awa o tamā na uola mai ni nera ranga. Ai me se pēhau ina, vai te tere ai whasi mātou tina. E umane mo fula una mata sino mutua, o tae reu. E tolu asu tau whapepēra mutu, whapepēnei mo fula. E mārore unsa, o tau tina sa mo. Ana o tō leo sai ni whaparapara.
Ni ropo le ani mana fana. Olona fatu, ona rona rua rea na mon mau, olona fatu. Fana olan fana. Ona yaso toi ona ola. Olona marosi lea, fana olan fana. Olona tolu, olana peli. Olona tolu, na ia 14. Tele o taimi mātou te tau sua, i le wāwhare ungani. A mai sea mātou masunga iawa, pia po le uso ia, so pai peau ia te veni, ia whapea foi le sunga whapea ngai a bea. Tele o taimi mātou te tara sua i wāwhare ungani. Yo ai le sunga le awao ia sina tūsai whaeran tala ula. O aua whaanongo tu lo whapea mai le angetu. E au le ie mare, wha maoni, uri whare mai, fia ro mari. O te whaanongo tu lo whai mai le angetu, o tangi ro. Awhasi mai le angetu, se ane ua i tangi ingo te whare mai, na bia reni. Mai, se whamumuri se a mai maro tō hua. O mātou tara sua nai tele oso, e le tai. E whanonga tu roa whamoe mātou tara noga pe tura i runga roa, ura i osan sikarits. I re tai kia tau sua ia mātou, e uinga ia 14. O lana peni, o le tina o lana whanau. A whaina le anga i teino tala vaulo nono, wana na mona si. E wana rei ropo le ari foi te whaia. Ina ua manatu tātou lotu, na whae tia tofi tia kono. O tinai a 14. Sa au tāra sanga tātou karisi, tu maisi hanga noa, so wan mata noa ma, Faamoetauloa Amosa. Tanga i leo iei, tamā i le tātou whiwhirinu. O te pupone nei a mea tātou whai, ma mea te mo iai. Tanga raupa tuspa ia, au. Au ne whatea e seina, e stangata, e utu whatasia rere. I ana waru rei ngai maroro rei, o nai nofu mai ai, o vai atu, e ni mena o sa wai, a liero roto, o fia tia kono ia fotinu, o nai sauta, o a oere tia kono rei unu tāwhana. Saro ana o ruta maare na wale whaia. E mauti noa ai whai mai de ai. E ita foi mwhari. A mere o te roa. E tu mau pelo na rofa. I ron tonu. Mua o tangu. Tau maron tangi whai mai. Ia, a mia. Whai mea mana o i whatinga. O utania wha. Tare tangata roto mauranu. Tare tangata wana na honaro se.
tani e tamā no tō whamangana. O lona wha, o lona mea sai. Mea nei a sai. Tā ua i o upuia, i o nā vea mtata mutu. A iau tō moi sai ni maro le atua, mana nāmi o tōnu. O na whapopo i nā atu lea, o ia mea uma i nā tō tōnu. Whanau. O nau ta inga leo ro tō tamā, ina ia manuia o tō. E ia na mālie, o maura aso nafi maneas. Ina ia asi so tātou e ato toa. Tofu marawa i tātou ma vai vai. Yo foi a tia, na uro loa leia, o aro se uso, o la ita i a tia. E ana na ita i a tia. A wai anu ma, whaadjani sora i tai a pia ma mea boi. O la foi whiau u tangata o reita pipi. Tinga ana i roa rena mo ria au re, i le text. Ai anua mang mita e tarai, o la u whiau na pārota i reita pipi tinga ana. Na mo ria text. Ai nāna na suira pārota. Ia una ore whanau a tātou rūma, tātou rotu nāru pārota. Te rei pupore po i mālo, po i whai ai. Awar mea i roa e sere matusa. O ian pālo tairan whiwhi au. A mere nā whanau roa ai, wana nei roa leia na rato whaet, na mi. Ia, mea manu tātou tana no ia mea. Tātou whangaro meu tōna. Nane wena nā whea i tātou talana po. Ia rera rau whea tū tala muna. O tō ruan mai whiau. O tō whina panuia. O tō whina o nāure marito. Ar tāua nā nias. Tātou whangalo meu tōna. Sao mane ana o te talo de tō whare mamua i mai o. O nu mau popo, manu nofo wherwha. O nu man viai. Ar tāua nā nias. Ia o ngāre. Malanga na whiamari te akonu. Whai matai au whau, mo tātou. A wāra tātou savarina i mana. A ia o tō moi sa ili maro le atua, mana nāno i tō. O na whaopopo i nātu lea, o ia mea uma i atu i tō. Whanau, nā au tō mambia. Nā au tō roa lea, nā au tō mambia uma. Iri ngata i ngā venga sa whia ngai matinai a whotina. Ia, au si tau tau rei mauaro tū tamā. Au whamao ni ngana, i reisi si me tau whamao ni ai.
A whai o tō manuia. O whamamuna na. O fia foi rea malanga. Fia ngare ni chako. O rana lea manu sa tu. E reo lalo ne. Au ma mio rea tua. Ma le ola whakabau. Ona Yesu. Amen. Tātou toi vi rea tua ni pesa sa unia. Whai wai tātou sa unia ma tātou ina.
tala whanguia. Whanguia ma whire ua le atua le tamā. E lofa sisirie sa Iesu Keriso, lo mātou ali ma lo mātou whaola. O mare mātanga, whai pēr mana au kio ngā mpa ia. I tū mau mai rei o mātou runga. Ma runga lau whanau umai le lalangi atua. Nei māsa uma se au le whāvavau lava. Amen.
ua e te fefe, o au le mua ma le muri, o le ona nei lava sa uoti, o te ola e whawawau lava. O fua ina mai e le rii, o ave se ina e le rii, ia whamanuina le suafau le rii. E o tie, o whea o iai lo tui, e tūnga maue, o whea o iai lo man malo. Ai whawhetai le atua, o lena te whoina mai le man malo ia te tātou. Tāru lo tātou ari o Yesu Keriso. O wāono le pure tonu a le atua, no nano fatu no tele wa ave ngā tuai ia te ia le anganga o lo tātou uso nei. O lea o tātou tui ngā tuai no tino i te tuka mau. O le ele i le ele. O le lefu i le lefu. Ma le fuefu i le fuefu. Tātou te tau tonu, ma le matua Faamoemoe, i te toi tū, i le ola whaavavau, o no lo tātou ari o Yesu Keriso. O lena te liua o tātou nei tino, o le anga, ina ia whaia e whātatau, i rona tino mātang o fie, e tūsa mane mana, na te whaia o na whātou i lano ina ai, o mea umalava ia te ia. Eke risoe, o e o le tupu mamanu, o e o le alo e whaavavau o le tamā, na e manu malo e le ti ngā o le oti, o na whaavanoa ina lea e oe o le malo le langi, mo tangata whātua tua o malava. Amhuia e o oti oideli, o le alava ua whetalai mai ai le anganga, ina ua lātou malolo, ia lātou maruenga ti ngā. O le mea lea ua lātou iluma ai o le nofoari o le atua. Ua lātou au na fo i a te ia i lona manu i le ao maripo. O ana au na fo i lātou te au na i a te ia. Lātou te wawa i a te fo i o na fonga e iai fo i o lātou muaulu non swafa. Ia se mai kama i kui lalo kama mole. Tātou te tālu. Le atua si siri e se, o le mani wala wala pere o Yesu Keriso na whātoi lalo ina ai le oti. Malona malo longa i le ori ori sanga na whapai e ina ai tunga mau o tangata pa ia. Malona toi tunga manu, wau mai ai le ola, ma le ola atari i le mala malama. Mātou te ole atu, kia e taria mai la mātou whawhetai le lava, ono le nāman malo i le oti, ma tunga mau. Na ia saudia mo i mātou, mai lātou uma o e o mamoe i lona swafu. Ia e tāwhia i mātou i le mawhtanga whaavavau. Whātasi mai lātou uma o e o rosi o mia la ufio i le langu. Na ia whātasi ai mātou, mai ia i toi tū ma le ola. O le o ro soifu a pea, ma o ro pure awao whātasi ma la ufio. Ma le ngang pa ia, o le atua tō tasi e whaavavau, e le ai se ngā taanga. Amen. Nā tātou pe pese e le pese, a mā vai reo kevisa. Alofa o soe sofa ina oe, ua sau le isu, oe manolo, e ala oe pe ana mai le po.
tolu foi mai le atua. O lo sini lava I mea uma e manatu iai. E leo ina ai o tau loto a toa ma o tau mafau. I le poto ma le alofa o le atua. Ma non ano Yesu ke viso lo tātou li. I le manuia o le atua le tamā. Ma le alo ma le angangpa ia. I ia te utau pia lava, ia so uma lava I leo noa. Amen. Thank you. Lewa, tau ko I whuriwai. E kara le kau kai sa whamokai kai lolo. Iai whuri ka awhi o lewa. Mai ao ma. Pai o kai au mreas. Ala li biinga mana ngā whakai pe o ngā ko iai au sāwinga muri foi e kaleina whamakau. E te ione leo whakawai whai masui o koi o ai. Malua. Pare ngale ngā whakikere. Lau sumar kai kai o sāwinga. Lau sumar whenei kaulangi. Mga kwai. Mai ai le aso anga ngafi se ia pai o le so. Le lava ua whāwaulo ko kiu ke aro mamau o le mga kolofa. Kia ngā ki a kongo kusai mau o koe sāwinga. E ia whoi lau whenga ruenga le ngā whaakai whoi lau ko ngā ruenga whai. Lea wā. Pale pa whoi o le ngei vaenga o le aso. E ala le upofola ma le whiau o le kala nei. Ia, o le whai lea mo Amosa. A o whai lea mo e o lo whiola. E leo kawhi. Ngā ngā whaafitele le pai o. Le ka le sia whau ka ko mafuka I o na pulang whalupe. Whaafikai no ko mafuka mai. Peo leo sa whaamkalanga pai o ai. Lau sunga whenga kaulangi a mese whai pai o lau whenga leo. Malu le ka le sia a mese wau mau mi mai o ka ko mafuka. E ka awhi mafu mai ale. Mali ia loi, lumo mai ei. Ia se kau whai mai pai o ai. E se whasiri ngā malosi wal whai le aso o wha ungasi. Sa mā ko whaamkalanga le mara ngā whanol. Ako ia whakea whamui. Fui e. Tisi lama la kata lenga mi Yesu. Me te hoki ango kau. Ia. Ango whanawara e whakai muli. Ala whanawara. Ina lunga ia msini tapu mokutala mi Yesu. O ia whakea. Oh.
O se pao pao pe o pea ilunga o pea Mga ulo na la Maua ta feta fea ilea Motu o le taula Maua ta fea fo I fo Pe o le ngoto o le maa Lele ai o se Amoe moe tau tai mai oe lo leo leo mamoe le tua o Israel leo va tau tai mai le tua Awa
papanga makabaki ele ko fama fama yaso papole. Ai kawianga se yo no wanga le sikoa. Makau fa koi ia mano le yaso. Logolar sumaya la sugar feran ko la. Logolar sumaya ia la fenan na ko. Logolar sumaya ia la kana si yo mai la ses. Logolar kulanga paru. Logolar yo mai. Ogo ma ya mai we ka ko matoka. Qual foi a sua? Vamos lá, pai, Sabó. Vai o caso, Cassi, que já se. Eu vou tomar tudo que vai, por isso. Ela não vai. Deixa ela lá com o banho, vai. Ela não consegue cair com o banho, não vem. Makamai yaso, makuai. Le malo mo sforo prego fa mo kawo. Lau ko ngave fai mala ko ngave na maya. Ke ala mo mo mai. Lau ni so fa. Na na fa kai. Ka ku ya ku fa ai. Lau ko mo poi per fa ma ai mai ai. Ale wo. Oi ma ka bali bali ro. Kai yo ko ka sa ko mo. Kai lo ko fa no no pa wa lewa. Kau ni ya pa mo mo. Lo su na ko. Lawut po. Kai lo pa yo la kan yo kulang pa. Ay ya ka. Ole la pika pika au ko pare la ya. Ya. Ay ya ko ka. Maku berkuai, maku ke, asal kuai maku, kau bilang, masih kau yang kuai oleh kau siapa yang pulang baru, wah selau ke ini, lau le le, kau kuai apa sama kita kalam, Okay, bahay so magkakumakap. Matutang payat. Nasa lang turbaw. Nasa kung wala kang payat mo yun. Suwat ba? Yan wala mo. Sila mo kwa sa oskalay. Kapag kaya mà phải tạo cái điều kiện của đấy ba về sẽ sửa ai mà nó mua về mà cũng không phải ăn để số mà làm đã sẽ không phải mà cũng phải mà làm số mà trên cầu lân quay cái phải một điều phải bật dậy cái phút cáo rồi phút la quăng thì cũng tôi bắt tao tao phải áp phá nó rồi đừng phải rồi đấy tao phá nó luôn đấy đây phải áp đây phá nó đây đây là ngân ly hoặc tôi làm làm sao đấy Đây đi, ngồi đi. Cái xua của dây à? Băng lên băng bánh. Đấy. Đấy. Cái lốp à? Cái mà luôn đấy. Đây, mà đi. Dạ. Đâu phải á. Cái bò phai làm xuống mặt còn cái cao lắm. Bò phai lên bảo áo hết bây giờ ấy. Cái á cái này tốt mà mặt cái cua đấy. Đâu phải là đi.
Ai whakup. E ora koai. Kon kai atu ke kusila kasi atu kala. Ai. Oh. La fa solea, la sunga ta pingai. Ai. Ya, lima kan. Lima bisa. Ai. Isi iya baik kuiler ko far talaga. Iya may manguan be. Ya. Oleh, boleh masuk makan kana be. Hai. Apa ya kuase? Kai boleh semua deh. Ya. Kana be lah ya. Siapa? Baik. Kira maros yo polo re ku ngai por aí na to. Ya fa fi ngal malum mbambia. Ai ko mga ai ngombeng bahasa saya lagi. Ya, namun sana Aku bakal Asia kamu mereka siap. Hai. Kemudian Kai. Hai. Kai dia di mana dah? Tahu. Tahu. Ya. Saya bos kota awal kota dia. Agora está lá para fazer para mesmo. Eu quero que faça. Kai. Hai. Ya oleh. Foi daí na sua para ngai. Para ngai na mas faz.
Wala wala nga faro. No wa ni simbe wala wala faro ko ba. Kaya ko. Bravo. Ni simbe sili pe afa e wala ule. Yo. Kai. Ya kai malu dah. Au mai aquele. Aku kapau cuida de chato. Venha. Ya. Vai vai, sai escotar agora no supermercado. Ai. Ya, boleh dah suruh dia. Kai mana? Dah satu suruh kai. Kai mana dah suruh dia. Ya. Kai. Hey, va ben pa es cura aquí. Con más a via focho. Oh, ya le. Ya. Kai farot. Ya. Jadi lagi aku ala nak udah udah. Ya kau tidak kau pasal pro. Ya, proceedings ni mai provide. Kau ya farot okey. Nak lagi. Kau faham ya? Kau suka nak so. Kai. Ahora soy muy tío o puro. Lo quiero hacer el mongo con el puro apa el mereque. Kai. Hay le hagan ley. Sai ngalua. Kai foi dai. Langsung ada front. Kai. Jadi rumah kembali pakai kias. Ya, langsung ada awak mulai. Kau payah ni. Parah naik je langsung ada. Kai faralo. Ai, ya. Saya pues que pusila wala suma de jawa. Ai, anu ngatur dia. Ai, pule. Kalau kai foi lá, sabe foi ai. Kai. Oi. Iwan ali. Arab itu dah susah. Papi kai. Pasti mai mereka udah susah. Apa ya? Apa yang kalau semua. Apa Kai di mana pule? Sura wa. Ai. Lao dia ese dia no fue ya no. Apa? Me ala ni pilih me dia lao dia. Oh. ya, depois que pusider. Olha isso ali, ó. Kai. Ya, depois que cai, olha, ó. Boa.
Ai. Muia. Kai. Wa kumu le o penga ka fai langi la unga le sunga ri vau. Na fa kai. Ai ai mo ka si le le fo le wa ko kol ni. Ya. Perkare di mau perpon. Sonda. Ya. Supaya sembarang oke ya. Kai. No, kai. Ya. Ole. Kai foi lewa, sabe aí. Ya. Oh. Ya na waru. Aku buat kita pergi makan. Ya na bawa. Ya tu nak pergi nak kono dia nak pergi tu. Iya. Oke kai. Kai. Ai mga kulisunga lawa. Jangan ke ocupe foi la carecia na chifia. Orde ya babena. Papi meio mari mai o mai. Oke kai. Kai ku aku le. Para wa. Ya. Apa yang kau lewa? Aku pakai koyo la naga. Aku lagi. Bayar so kafi ya bayar. Era dia mesti kai. Apa sih? Makale karisia la kike. Ai. Ai. So nota, ya le kuma na kike. Jangan pakai itu ai. Mau dia nak balik. Yo mau makan. Ai. Itu ya super sama moi. Ya nak makan ya. Tapi kalau mau kalau awal ya mau ini. Jangan apa. Pero sa mga kapag bayad ko ay wag mo yun tradisyon. Kalau ya. Masih kai. Kai. Ay. Ay. Ya. Ya sudah besar ya. Ay. Ya. Kalau kusua tampalan. Ai. Masih kai. Alo. Ai pa kupu pa pari pa yo le boy. Ya. Foi aí, né? Sai do sofá, foi o recadinho. Ai. Au, falar lei. Ona va ficar ya como o vamos guai. Olha. Ele já trabalha, foi o aí. Masih kai. Ai lo. Ya. Ya. Wow!
Right. Aku de la vale lo que se me vale cuenta. Yo koe mau e kamai e mi e kako yaso ia. Si la fia. Ja, zo wou ik het pas. Als ik kijk. Kijk Fararo. Ja, maar nee. Ja. Samen voor je Kijk daar kan nee. Ja, maar meer zo zorg je van mij, voor ik geen heb ik. Kijk daar kan nee. Allora, pak op qua. Da. Umba ko nga o ngai ko ba chi ni kai ai do me. Ai da ba. Kai, Fararo. Right. Đây cùng mga kulit ba? Nasihat aku enggak. Ya ya di fare como le. Ya como.
Tapi kai. Ai. Ai. Ele. Ah, Faamoetauloa. Ia ui Faamoetauloa. Ja. Você tá com ya kasi você to fai pio le kalisia yo nga buri vai ses we fai mai a mese foi o cupo mai e foi aso mar fa moi la le kua penga malanga Faamoetauloa malalo penga malanga ya mo song fa kuma ya maku kala ya so kan malanga na kubu faron oi boa Marca com Faamoetauloa makanga. Kapol kalesia, ya. Abri o fionga ki ako. Beska ko kala yo le ainga ko soman faral. Karaki. Ya no, ya ko. Ka ko ya. Juga ya, kamu yang banyak. Babe ao le fufur kau. Ya. Bayo yang ngelua. Ibarat nak terlalu pamor semua. Olha, filho, só porque só. Pensa que tá, pera, bapu. Fala longa, alguém acha? O fala longa é fácil, olha. O mãe eu põe massa em ele com. Olha. Olha lá, olha, acho que o mãe. Wala ele cupu sacofa. Olha, mas com uma que tiro aqui. Mãe.
O mai leo mai. O ngai lulu le ngafi sa koi mamaki. Ile aro vale. Leo koi mai. O ngai fanga yo. Le mio mo so fulia. Pe opo e fasi ngoi maro fia le yesu. Wa pa ia. Sa ta o mamaru ku fau. O mo ka le su ko o fanga lo singa kofi ale kua. E pa pe fo o fanga lo. O ai va singa o le kalesia. Ore ai se vai ngale o ia le au ngol ke yesu. Foi le kausewa. Kau foi. Ai mo foi un muro. Ya fai ele faz fa kai yesu. Yu ya ni ka ko so kanga. Yu in ka ko pikanga. Na ka kala me fai ke ka salva la singa fio bai le fio puisi. Era ko foi. Ele o ka ko so kanga pikanga. Ai kuli makai. Ole fa lo le aule. Vambele o pe fa singo sala vai. Ole le o maro me va ko maro sa fo la fai. Ole ku funga pule. Le ku funga ko kaba. Le ku funga ro. Le so le o fa lia ro. Al fa lo le wa alu ma du. A kala vo ve me le vai vo le. Be ka ele ku ya ka mala. A fa malur. A ka e kalangore o rupa. E kalangore. Au le. La le lei. Pa pe nga fa lo le so ngai. Au le lei. La le lei. Yo le au le lei o polo ya fokigo. Ele au le lei su mai le su nga fa fa au ma. Yo. Anga ngi ya so. Ke ka wa nga fa se kala fa. Le la wa fa pale. Le wa ko fu ma le mo su nga fa fa ngai ka nga posa. Ini ya so ilo fa kuku ma la fa ka. Le wa fa pale le kale sia lia. Le pipi mo kanga, pe o po fa singo nga kai fale. Pa fuasa. Pa fuwa lo mo ka mo lo ngi. Pa ko fa po ngi yaso. Le mo fai. Le mo fa nga vangi. Le mo longo ngi yaso mar kamawai. Oi nga manga kura ngi. Pa mo mar nga kura nga. Le vo maua. Ah, va aur por. La nga fa ka ka ulangi mar falfiku. Ya cara ka ulangi mal fa para longo que ya so pa ya ara kongale ya o que le ka fa ya nga fio mai ka mai onga ko le nga fa se mai ila fa se sa ska fa se mai ya fa mo ko rom misala ngo mai o pongil fa mo le fa mo ko ro e va ko ka ku ki so ka to e ara nga ya so ku mo ki ku mo runga wakala me singa sambo oinga manga kunge yaso lewa kakala me me sambo ngai o ka kui le mele le vai fole le masingi lonko me sango ngofo nga ya vi mabo o makua nga fa le vole po ya po ko sango ngofo nga ele la ko ma va ngofo me ba ya ka ku ka kafe a vai le rofa kafe a ku nga kafe mbali ge ku o ya le ofa ko va boli ala ngangol. Boli ala ngangol fa. Lele o Maria ka sulunga le male ko ngale bas. O Maria fa le nga fulu ai ku salvao. O Maria ki al ka kiang va mita ka mai ele por ki ele ku. Pele Maria fo le ava. Fa ngai ku. Ngai ku masanga ni yaso. Boli aku fa kai mal fa mal. Ku sa mala au. To wa ma fo. O wal suwa kur fa fenga kaulang. Ambese la fenga nga kopi lele. Ke mara ngai ku kal. La ora ali sio kala vele nga kala ngombe. Ka moi, mbele ku ka koi. O fa ya ko ngapu. O le mele fam singo. Nga le ku. Ire fa ya lo ngin bele. Fa keke ye ya koe. Keke ka ukala. La ngo me pa ia. Kasi ka nga fa kongyola. Nga ya su keriso. Ire fa is ka nga kola. Ole alo le kua soi fua. Ole nga ki kusi liba vai mai. Fa mangalo ya. De ya. O ke fa ya ko le ai. Le is se ab. Oi ka ko fa mi singo. Oi. Te su ku fa vengen ka la. Pu me o mai le kua. Ale o maua.
e we kala i we kala e vembai fa mangalo ngi se o famo e siri aku la se o makoia i lo se fo fa ale wa kala e ala ngi ngo kali alo wa fa il fa fa ale ia no mai ngu mari e ta ko ngu e lo por kiri masini ko fo danga ko para ko mele ya o que le fa ya ele aí se fa mo ka ko ngu ai va lo la que le lo ko mo ba wi nga que le ka pu ele amai ngu le ia va mai va mangalo se fa mo ka ko mai dela mai ka pio mai si mer ka se pe ngo fa ko que ava vai que vanga o sa ngor ka ma bi pe a me ia ka ngu ka ko parfe ngai ia le o fa ya o ngu ngai a ko ama le por pidio umba ia le o fa pa yo ngale so ko fa ya na o le ku fa manga nga ka ko si la fiere ko ka ko fa le kongu mo ka ko si yo va pele se ma ko pu la fa pu ma ko le va ko la sa wa o la sa wa ki mo me mbau fa la amba a fa yo le ia le ele no wa o la ida ni a bien foi le eu se na mai vale vale ma ta ko lo ko hai hai mala ba ba ko hai ele a fa yo le pa kai la pa va le deixa para ali ele alo pai ale pe ora ko mai va foi o se le pa e un mora solo ka fingau un mora solo ka fingau bele lo ka ko ngu o e ke masang da se al fonga e foi en me fiol mo ku o ko fa fo le songe pa wa mari mbai o ke por le mo ki ale ala nga la mbai al fa e ai se me o fa la be ingan be de ai tok va ko le ai le me umba ka ko mafanga ko ke fa ya lo mele ka mo ya ma ko o le ai mele a wo mo fa kala o le mai nga ko lenga o ke pole ko e fa ya fa le ai ngo for fa ha fo kingo ai lo fo kingo ya pela ro ma ko kala fa boy o la nga fa malo o la nga fa kai ni yaso kusa mau ki uma mau folo longa le o si sila ko en ka ko kalesia ni yaso ya o mako ko upu ang le mai le kua moe manguia pa yo ainga lua ia foi o ka ko polo foi un ka ko fakasi ni yaso akala le fila ni yaso ka ko kalo le kua o wo se ngo fonga mau ko le nga fa moe o wa nga ka kalo le fai au isi mbea ka kangu ngei fa le ko le ala vai le me umar ka ko vang fo mar ka ko va pale fangai ya o le mako fam kalanga ya kom pa ya ku lo la ya boy so va vai poi se sa ya ya a lo se si ngol TV oi ya le la ya wa va ya ul masingat o makai ele ma le va ya Oi, eu olha como se cau olha uma cai me ngai como nave ko sol mun mat no le ya me ngai la ko fi vai maro fi foi amba foi famo o ka kopi o lo la folonga pai fo la unha kusa ma falo longa ngi gaso li uma vai a singa ngi ku mau al malo si kingo ma fo fo pa si pela nga wa posa o le whawhenga kaulangi ka ko e pora pupui ai mau se malosi ka ko e kalesia ia e ola ko le lofo malang leo le ko fa kai la fa lava la au ke le lopo le ngol mele ma salo pau
Ya. Makare kua fai ule kua le la pul ngal ngal sung kamafijau. Ya. Pele kako kalo. Kako le ke wase ese siru mangal mas se ma abenge pus. Ya. Na tu ele te fácil foi se matou leo. Le foi wa. Kalau talai lama, kalau talai ni yasi. Ya, kau tu foi. Itu luar dari awal, kamu mau pergi satu jai. Ya. Ele te fácil foi lá se leo se jau mercancia. Awalnya na popular ngang faftai pe na tarayatu tringa toa. Ya, no. Tapi nama pe na yai. Ai lá vai de waso sa. Lang ai foi de tato uso, tamā, se me chako. Ya, se o mai de tato matanga pe tato ferro yai. Ya, ele tá sendo outro pe na volta tarayatu. Leo le ngā whātai a whai kene rawa i roto wang le nei a whatai roto whai mea siri a whatai roto whai kāresia whai nū le nei ia meise roto manatu le whai te au o tangata e se ro mau mau tau ya, ore atua na atua i tato mata. Le atua na, e whatu muatu, tō whaua o whamjanga le atua. Wā mea o whamatiwa i nai o tau, ono no tō manatu, ni le yaso mar whago e moi. Tō whatu muatu e le atua, tō whafoi atu e le atua. Sau tua se lau, sau tua whawha, mgia o le atua. Ya, ono mea uma e peo na, o tō hapatia maololo ia ai. Ia, manu ia le tātou tina ia potino, a te tere a tino, a te tere a tau whingaro mara malama. Tātou mātau a marengang fia nei asu. Ia, lea lawa o matala ia senga lau whingaro, whai whai mangalo lau o, ia, whai mangalo lau o ia te oe. Ia, mori koe rea ngā wha te tere, Yalo whanau, rau tau rima maros, ia wata penanga uma, e lama mātou te iroa, ia, o tau lawa ia e manofo i whafo, ia pe o ngāre rima tamatau atu ai tātou nui Saimonei, ia e whawhitai rau tau saidi maro, wā nāna viri ar te whoni malau atu, ia, ana whapea tau te re tari mai, ia i reira wasa mea mātou te mawhai, o mai e rea tuani lau lau, te tari wai, ia, whamania rea tua reo tō whoiai, ia e maise o ngāruenga tō whinga, o tō ngārue i ngā tunu. Ia, ia ia i ngā rua, ane su mai o tālanga soipua, ngātai sunga siona, ia, whapea whoide, i mau whaiporu, tera inga ia maunga, ia, whapea whoide, sungari awa mai Australia, nā e saua mau na ufu mea mata, e mnao e tau mai o ia, sau mai Australia, ia, amanu ia tene rea tua, ngā guenga fōi a mese rau tau, kānu rue i nātunu, ia e rei titi lon tāua, a wālau tau tau tua e lai whai whafo, lea lawa e tawhi ngā vai, peo na sāu noa, trai ngā toa, ia peo utu tau mā vai o nei aso, ia, amanu ia fōi rea tua e tāpe ai, ia e mese o tau teimi o nei aso, e rei whai alare, pese mare tano, ia, o te whamalu atu, o te re lava mai re fiafi e peo na iei le, totu masani hoi re whau mai,
Ia nena o usumusu se o soa fe fiau ia tavau. Ia su mai fai tatou rotu rea. Ia saro te me fai ngarotu por fitu. Nga lea mate malanga nei New Zealand. Ia nena le wha manu rua tuai tatou wainga. Ia, malawatu tatou tuturai. Ia. Pule se tō mea le lo tanu van more a pule. Lo tanu. ia te mātou, le rie, aua ne ia te mātou. Ai atu ina atu le bi ingai lau suafa, o no roa lofa, ma lau whamaon. Wai le aise tā ua bi ingai lano nei, ngata lawa i lano nei. Ai whai mō lau fio le atua whawabau, le atua soifua pēr lava pēr. Ia bi ia lau fio i leo noa, i aso malava. Aon manuia marfide mo la o fio le atua le tamā. Le lofa sisileso Yesu Keriso lo mātou ali ma lo mātou whaola. Te mana mawhitanga, whai pēr mala o fio ngā pa ia. I mau mai rei o mātou runga. Manunga lau whāna umai le rarolangi atua. Nei māsa uma sa iau le whāwavau rawa. Amen.
Agora para chegar ao manhã, na praia por mim é só uma fai. Kamu sudah memaksud kang isi. Apa kiri lah? Ya ini memakan. Oh, bakal mau ama kami ufangan di sini sawi. Sama sama nggak aku. Aku pusing nggak boleh aku pusing. Lu. Ya ada. Tidak ada yang kasih. Kayak begini. Kayak itu. Suka pulih juga ada semua yang